Имам менән безнең акыйда тап килмәһә, шул имам артында торып намаз укырга буламы? Һорау ябай гына күренһә лә, бында кыйын гына мәсьәләләр ята, шуларны карап китәйек. Беренчедән, кардәшләр, кешеләр мына еш кына төрле китаптардан белем ала бит инде. Төрле имамдарды, галимдарды тыңлайдар. Һәм теге я бул мәсьәләләрдә улар айырыла. Бер кеше бер төрле һөйләй, икенче төрле, хатта белемле кардәшләрдә. Шуга әгәр имам һеҙҙең һымаҡ уйламай икән ниндәйҙер мәсьәлә, шунда уны аҙашҡан кеше тип уйларға кәрәкмәй. Бәлки һеҙ был мәсьәләне төбөнә тиклем өйрәнеп бөтмәгәнһегеҙҙер. Бәлки киреһенсә ул дөрөҫ һөйләйҙер, ә һеҙ дөрөҫ түгел. Аңлайһығыҙмы? Шуға имам беҙҙең һымаҡ аҡидала түгел тип әйтһәк тә, был нәмәнән мана һығымта яһау, ул айырым ҡыйын мәсьәлә. Ярай, әйтәйек, ул имам беҙ иҫбат иттек, белемле кешеләрҙән һораныҡ, ул ысынлап та ул имам ниндәйҙер мәсьәләлә хаталана ти, яңлыш уйлай. Аҡидаһы мына әһле-сөннә мәҙһәбенә тура килмәй. Ләкин уның хатаһы ни тиклем зур. Мана һеҙ уйлаған мәсьәлә, ошо һеҙҙең айырылып торған нәмәгеҙ, ул ислам дине мизанында, нависах мизанында ни тиклем бөйөк мәсьәлә икән. Быны ла ҡарар кәрәк бит инде. Ҡайһы бер мәсьәләләрҙә, мәҫәлән, 2-3 төрлө уй барыбер була ала. Шул айырыла. Хатта бөйөк ғалимдарҙың уйҙары, фәтүәләре, хатта аҡида динендә лә. Әгәр имамның ниндәйҙер берәй хатаһы бар икән, нимәнелер дөрөҫ аңламай, уның артынан намаҙ ҡылырға була. Әгәр теге бөтөнләй ҡурҡыныс, ниндәйҙер аҙашыу, бидғат, хөрәфәт менән йәшәмәһә, егет. Сөнки ҡайһы бер хөрәфәттәр ысынлап та диндән сығара бит инде. Ләкин уның һымаҡ түгел, бәләкәй генә мәсьәлә буһа, теге ислам диненән сығармаған һәм әйтәйек, ғалимдар араһында ихтилаф булған нәмә, разногласий булған нәмә. Әгәр шундый мәсьәлә икән, был имам артынан намаҙ ҡылырға була ғына да түгел, уҡырға кәрәк. Сәхәбәләр хатта теге Хаджаҗ артынан уҡыған бит инде. Был билдәле мәсьәлә. Һәм Хасан әл-Басри тигән бөйөк ғалим булған тәбиғиндарҙан шуға һорау биргәндәр икән, әгәр имам бидағатсы булһа, уның артынан намаҙ ҡылырға буламы тип һорағандар. Шул ғалим әйткән: «Саллу ва алейхи бидатуху». Әйе, ҡылығыҙ, уның бидғаты үҙенең өҫтөндә тигән. Яғни уның яуаплылығында, уның елкәһендә. Хәҙерге заманда, ҡәрҙәштәр, беҙ әгәр теге тап-таҙа беҙҙең һымаҡ уйлаған, шухаттым белемле, шухаттым теге төплө ғилем алған имамдарҙы эҙләй башлаһаҡ, ошо бер ҡулығыҙҙың бармаҡтары етер микән шуларҙы йыйып алырға? Халыҡтың имамдары ана шул халыҡтың үҙенә тура килә. Халыҡ үҙе лайыҡ шундай имамдарҙы. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, беҙҙең мана халыҡ араһында әле таралмағанда һуң теге күпләп аҡса бүлергә шәкерттәргә, уҙышып беҙҙең малайҙарҙы ниндәйҙер дини уҡыу йорттарына ебәрергә, уҙышып тороп, илап тороп, әйҙә мин түләйем, мана мәсеттәрҙе эшләтеп ебәрәйек, ултырмаһын, мана был мәсеттең имамы юҡ, беҙҙең өсөн ул бит ғәрлек, әйҙәгеҙ табайыҡ, әйҙә тапмаһаҡ, мана ошо кешене уҡытып сығарайыҡ тип. Мана шундай теге ныҡ-ныҡ тырышып ятҡан халыҡ бармы? Юҡ. Тимәк, беҙҙең имамдар мана шундай икән, һеҙ теге әйткәнсә, беҙ үҙебеҙ лайыҡ. Шуға кемдер әйтер ине, шым ғына артынан намаҙ уҡығыҙ да, бик тә күңелегеҙгә ятмаһа, был намаҙҙы тағын уҡып ҡуйығыҙ тигән һымаҡ кемдер әйтер ине бит. Ләкин мин уйламайым, шул хаттым теге ныҡ яңылышҡан имамдар күп тип, беҙҙең яҡта. Мәҫәлән, беҙҙең яҡта теге шиғәләр юҡ бит инде, шииттар бит. Башҡа ҡурҡыныс ниндәйҙер төркөмдәр, фырҡалар юҡ. Нимә тиһәң дә барыбер, мына беҙҙең яҡта сөнни мосолмандар йәшәй. Ябай халыҡ, теге һүҙеңде тыңлап торалар, белем алырға тырышалар. Эйе, әлбиттә, беҙ беренсе генә аҙым эшләйбеҙ. Башҡа яҡтарҙа бәлки алға киткәндәрҙер, дини белем яғынан, мәсеттәр һаны яғынан һәм башҡа күрһәткестәрҙән.
Ләкин нимә тиһәк тә әйбәт, барыбер безнең Башкортстан ул сөнни мөселман территорияһы. Әлхәмдүлилләх.